So, hash. So, o'n i'n meddwl, iawn, be fedra i wneud? So, o'n i'n meddwl rhywbeth fatha corned beef hash neu rhywbeth traddodiadol, syml fel yna. Ond dwi'n mynd i ddangos i chi sydd wedi wneud o hefo hwyaden. Reit, So, just rhywbeth o gennau cig drosodd. So, o'n i'n meddwl pam ddim. Reit. Felly, dwi wedi coginio y coesau hwyaden ma, ddoe. Ie. So, dwi wedi ailgnesu nhw dipyn bach. So hwyaden gys ti gyda dy syl ddo, ia? Wel, ie. Ond so ti'n gallu defnyddio unrhyw gig sydd ati dros ben nawr? Unrhyw beth. Os gys i gywiar ddoe. O, reit. Gret, ie, coesau cywiar yn gret. Rhywbeth fatha cigoen yn neis, porc yn gret hefyd. Ie, ac o ti'n dweud hyd yn oed corned beef? Corned beef yn neis? Yndi? Sa, lyflu. Ie. So, gyd dwi'n mynd i wneud hefo'r coesau yr hwyaden yma, ydy torri nhw fyny yn eitha fan. Y rheswm dwi wedi ail-cnesu hwn ydy so bod o jyst yn dod off yr asgwrn yn hawdd. Reit, ie. Oherwydd bod yna lot o fraster yno fo, mae o'n tueddu i aros efo'i gilydd yn eitha da. Felly, mae hwn yn mynd at tatws mash, eto o ddoe, dwi wedi coginio. Hwna'n mynd syth i fewn. A ti'n meddwl, ti'n gwybod bod ti'n mynd i wneud rhywbeth fel hyn? Falle se ti'n gallu coginio mwy o datws na sy'n siarad na ti, er mwyn gwneud hyn ydy hwnna wedyn. Ie, dyna union be nes i ddoe, i ddweud y gwir. O'n i'n gwybod bod fi'n dod, so nes i jyst coginio mwy. Felly, at hwnna, na i ychwanegu dipyn bach o nionod gwyrdd yn fanna, a coriander, a wedyn mae gennau space fatha Chineaidd yn fama. A gyd dwi'n neud ydy cymysgu hwn gyd efo'i gilydd. So, da ni'n angen ychwanegu ddim byd arall iddo fo. Mae yna dipyn bach o menyn a llefrith yn y mash beth bynnag. Reit. So, mi neith o ddod at ei gilydd yn eitha da. OK. So, unwaith i hwnna gael ei gymysgu neis, gyd da ni'n mynd i wneud ydy just siapio nhw yn neis, fel hyn. A fedrwn ni feddwl am ffrio hyn rwan. So, mae gennau padell sydd yn eitha poeth. Mae hwnna'n eitha pwysig, cos unwaith iddyn nhw'n mynd i fewn i'r badell na, dwi eisiau nhw i aros mewn un siap neis. So, jyst ychydig bach o flawd. Pam bod ti'n rhoi blawd wedyn, de? I nhw gadw siap? Ie, a maen nhw'n neud nhw'n crimp neis. O, reit. O, reit. Un yn gallu mynd i fewn. Achos mae popeth wedi coginio dy ti fanna, yn diwet? Yndyn. So, mwy na lai, twymon o lan i ti fanna, ie? Ie, jyst cynhesu nhw fyny. Dyna gyd da ni'n neud. Mae gennau padell arall yn fama wrth i rhain coginio. A mae gennau wyau fan hyn, ond wyau hwyaden di rhain. O, reit. So, maen nhw dipyn bach yn fwy, dipyn bach mwy fatha cyfoethog na wy cywiar. Ond fedrwch chi dechrau cael rhain yn gyd o'r archfarchnadoedd rwan, so yn eitha hawdd. Dyn nhw ddim mor fancy a posh ag oedden nhw ar 11. Reit, OK. Achos weithiau, mae'r plisgyn yn las, yn diwedd, yn las gole weithiau. Ynddi. Ydy nhw, fysa nhw ddrytach? Ta, fysa yna... Dipyn bach, yndyn, ond maen nhw lot mwy. Reit. So, fel da chi'n gweld, mae hwnna bron iawn, swn i'n deud double size. Ti'n gweld yn ôl y melyn fanna nawr, mae'n fawr yn diwedd. Yndi. A mae o'n felyn neis hefyd. Felly, i fynd hefo hwn, wrth i hwn coginio, dwi'n mynd i wneud dressing bach i fynd hefo fo. A dressing mwyaf syml yn y byd. So mae gennau dipyn bach o vinegar balsamic. Dipyn bach o saws hoisin. So, yr un faint o bob un. Reit. Cymysgu hwnna neis ac i gilydd. A dyna fo, mae di wneud. Waw, oedd hwnna'n syml. Sy'n ni'n gallu neud hwnna. O, hwnna. So, jyst i blatio fyny rwan ta. Ti'n modd, dyn nhw'n cymryd dim amser, ydyn nhw? Na. A beth sy'n eitha neis ydy sa chi'n gallu coginio rhain a wedyn rhoi nhw yn y popdi gadw yn gynnes. So, os mae rhywun yn dod draw, yn gret. Maen nhw'n gallu aros yn y popdi am rhyw hanner awr yn braf. So, yn gret. Felly, geith un o'r ein fynd arno fo. Dwi jyst eisiau coginio'r wy yma chydig mach mwy. So, ti'n meddwl pan o ti'n siapio'r heini, jyst neud ar dy ddilod i o ti, ie? Ti'n neud siw bod nhw fel cylchoedd bach, jyst neud fel... Ie, so ddangos yn hawdd sydd wedi wneud un.
Be gyd nai, Ie. ydy na i wneud o mewn i pêl bach fel yna. Reit. A wedyn unwaith mae mewn i pêl, da ni jyst yn gallu pwyso y gwasgu lawr. A A wedyn be sgennych chi ydy siap bach Fantastic. neis. Reit. Mae o'n helpu hefyd os da chi'n rhoi nhw yn y ffridge am ryw hanner awr cyn coginio nhw. Mae hwnna'n neis. Gadael iddyn nhw. O, hwnna'n really flasus, Really yw e? good, no? O, ti'n meddwl mae sos brown oedd hwnna'r un edrych, wyt ti? Sian, ti'n bod i ddyn after? Cyfrinach bach ni oedd yna. Ma' hwnna'n hyfryd. So ti'n bod sos brown ar unrhyw beth oes o? Na. Ma' hwnna'n neis iawn. Diolch yn fawr iawn, Dan. Diolch i ti. Mae yna lot o sôn hefyd, Dan, a di bod am bris gwenydd yn does, bod hwnna'n codi. Ydy hwnna, a bwydydd eraill, wrth gwrs, ond ydy hwnna rhywbeth ti wedi sylwi mewn bara, er enghraifft? Wel, dwi'n gweld bod bwyd di mynd i fyny, mae bob bwydydd di mynd i fyny. So, yn y bwyty, da ni'n neud bara yn hunain y pethau. So, mae'n cael effaith mawr arno ni. Ond mae bob dim, dwi'n gweld bod pysgod di mynd yn ddrud iawn. A mae cig yn mynd i fyny ac i fyny. So mae bob dim di mynd i Na fyny. pam yn bwysig bod ni'n iwsio pob dim yn dyfe ti'n gweud, so Ie. barion i gyd lan yn dyfe. Ie. A mae dy ti bwdyn i'n un nes mlaen. Oes, bydyn neis. Reit.